Trebalo da ide, dobro da je ponovio. Dneska je Kristijana ne igra kao kanter. Neko može bi joj zna od vas kanter. Se vika Special Force Group 2. Grupa 2. I igrate može da bi dao to. Isto na multiplayer. Online da bi dao. I vaka igraš vaka sa kompjuter. Ti igraš. Što je ovo? Skip. E sega ki igram tukaj v Village. Ima isto ovaka, so zombi može da bide, so bombi. Ima jaka igram basic. Tukaj možem da si odberam team, vije se teroristi, tukaj. A ovije, ne znam. Ki igram ovo je sa Ghost. Tukaj je on. Tukaj ne. Izvinite, že nemaš glas pred to. Tukaj je tukaj glas pred to. Ne. Nemam tor, piš to, da vidite. Snajper kako igram. Ne baš, što je snajper? Tu par imam. Evo. Dobro, svinjete. Da si kupim sad pištol. Ovo. Izgledajte mnogo u ovom, možda vidjeti da si instalirate. To je sad pobrzo. E tu. Dobro, vi je možete probati što bi vam. Ne, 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 ne. Pivata mi je pola. Ne. Ajde da čaka ti treba, bravo. Imao se 20 živi, od ta druga strana što da se. Ipa, možda da ga zemlja oružija, to ne mi, tam će ljubit. Kako oružje, ništa. Ova, dobro. Puška. Dobro, isti ima. Tako gore da nema neko, ne da rako to nema. E, ima isto, što si misli da kad se otvijeti. I što će si ti? Bravo. E, ova je najdobra ta puška, što ti je popinu? Što je znači? E, ta je ova 12 igriša, gledajte. Ili su milijedi, ne znam baš. Samo onda pokazujem. Gledajte, ne znam baš. Ne znaš to? Dobro, gdje imam isto ti krokne. Kako imaš ti? Ista. Mislim da se gledamo poviše kuršeno. To je radio sve malo pobrzo ovdje. Dobro, lipo mi je ovdje. Kao u Minecraft. Dobro, mislim. Skorba mi je neko. Kako morala bi od tije? Znam. Ti se prvi za takaj će vidjeti. Nema mi. Dobro, ti više ne bilo. E tu. Kako morala bi od tije? Druga mjesta mi nema kada se ima koji ne stupno. Ili to? Kako pora na terasu. Ne, nikako. Kada se ti je to dvajka? Užem pokazniti. Ne što to je? Što mi kaže kada je ne, ja imam kako nešto. Dobro.
Ему что я джип, там один это помню. Было хотел бляж, уже пропотел бляж. Этуко. Ну ты копнись. Одного обувь. Ноль вирус-то. Ты, ну что, бро? Так, это я сделаю. Ну, брюки, ну, попробуй пожи. И что, попробуй, давай, или пар, ну, мы так и видим. Как это? Долго имаешь и доброе оружие. И что, попробуй, давай, или пар 2. Сотуа зомби мод. Или просто бомби мод. Напишите в комментарии, дали са зомби или са бомби. Я съм първо место, там у плеер. Ово еще е последно, елефант. Елепарт. Кослон, елефант. Бър, ти имаш маска, конето и 13-ти ще го... 13-ти... Петък, 13-ти ще го има. Тук има вече покотни се, и тук горе си отидам. Кай си бе? Има още. Ей, е него, той ще умира. Ето ти, ще ме уби. Ги среди всите. Още един остана. А той знам къде е. Тук. Мислам, не съм баш сигурен. Покотници имаше. Откъде си? Откъде пукаш? Откъде пукаш? Не го гледам. Откъде пукаш? Дали имам още три сърца? Не ме извади от памет, свикам, така ми пука сега. Само се скрия. Добре, ти ги престанеш сега да си ги гледаш пушките си. Дванадесет кил съм направил. Дай на мене да го убивам. Сега другите ги реша, одно. Слушав пукане. Там? Ей, добре. Добро, рекав да ги реша. Ги решив, не имаш. Отвържва го по-лепо. Е, сега. Ай е другият. Тук горе да не си. Кай си? Има още един, но той един може да биде як. Може да има снайпер да ме застрела. Кай си? Ей, Кай си, бе? Добро. Ето! Найдов! До след миг! И с това партия, и казава, ще ви делате, не съм дека, или ще едно, не знам. Кай си, бе? Ето ми. Добре, рекорд, ако ще ва партия на селство ва. Кой
iz tebe! Jeste. Znači, trojica ste bila da vidim. Nije trojica. Ja sam nekao dvojpatki ispadnut. E, nego. Rekao. Nemo za 16 košun. Ajde, be! Cao vreme li sada su šuta kada se braniš? Yes. Uša dvajca. Ova puška mi je najdobra. Za sve koja što kupujem. Naš pištolič. Tamo je, to je dva. Kaj se? A, gube ste više. Kuru može ti. I, kako završimo video to? Lajknete, dislajknete, kako mislite? Tam pišete isto v komentari, kje pravim ste par tu, da li sakate so zombinja da bide. So zombinja mod ili normalen mod, ko se je klasik. I, kje se vidimo v jednom videu. Čau!